Anakan gabus ini kecil nih. Oh, strike metal ini lumayan ini, ukurannya lebih besar daripada tadi nih. Ini bro, dapat lagi mas bro. Ini ukurannya lebih besar ya mas bro, besar ini. Bau nih. Kita lanjut. Mantap. Gabus nih. Lumayan ini ukuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau pasang tajur lagi ya. Ini di area perkebunan sawit. Kita mau pasang tajur di paret-paret samping jalan ini teman-teman. Ini airnya hitam sekali ini. Langsung saja kita siap-siap dulu untuk kita rangkai tajurannya dulu teman-teman. Ini tajuran pertama kita sudah siap. Kita langsung pasang di bawah sini ya. Ini tempatnya agak gelap nih. Kameranya saya tinggal di sini ya. Saya mau pasang tajur yang lain karena ini waktunya udah sore teman-teman. Teman-teman, pancingan saya yang baru saya pasang satu lagi udah dapat. Padahal ini bersebelahan ini. Memang anakan gabus ini kecil nih. Kita lanjut saja ya. Semoga kali ini dapatnya besar ini. Oke teman-teman, pancing yang tadi dapat lagi teman-teman. Pancing yang pertama kali kita taruh tadi. Turun mana?
lepas mereka. Oh, strike metal. Ini lumayan ini. Ukurannya lebih besar daripada tadi nih. Ini bro. Kita lanjut lagi mas bro. Teman-teman, pancing saya yang di ujung sana dapat. Padahal tadi baru pasang tajur yang ke-6. Ini udah dapat lagi. Itu ya. Gerak-gerak itu tijuran. Bak. Baung ternyata mas bro. Baung nih. Kita lanjut. Mantap. Karena ini sudah maghrib, jadi kita sudahi dulu ya. Nanti malam mungkin kita lihat tajurnya. Ini padahal kita mau pulang ya, cuman tajuran yang saya ini dapat teman-teman. Gabus nih. Lumayan ini ukuran. Kita lanjut ah, sudah maghrib nih. Nanti malam mungkin kita lihat lagi tajurannya. Karena kalau lama-lama nggak dilihat, dia ikannya lepas.
sakit engkau ni. Engkau dah boh? Hah? Betul bang. Tu rumah ni? Boleh lah. Tu boleh dalam kat dalam tu boleh belah. Ya. Sebuah bang aku. Oh, tidak. Oh, deh. Ini form dulu dia tu. Yan. Ya, pug. Stop.